Bonjour à tous ou bonsoir à tous. Nou lé sèt semèn ankor sur Kanal Austral Bassin Labou dan lémisyon Koz pou nou. Avèk sèt semèn in artis ke zot i koné bien parske lartis nou vien du sud de l'île de la Réunion, Saint-Leu, mi kroi bien. É li la, zot la koni ali parske pandan dé zané, li la ramé. Oui, mé li la ramé dan la mizik, bien antandu, kom bonpé d'artis isi a La Rényon. Mé son promié morso, la promièr shanson ke li la ékri, Miram Miram. Si mi parl azot de sa, zot i koné tout suit ke se soir, nou na le plézir d'avoir avèk nou Martin. Martin, koman sa va, Martin ? Ben, sa va bien, sa va bien, Jean-Claude, sa va, sa va. In ti koukou a Toto dèrièr ba, dopi talèr, kan mi apèl aou Martin, di amoin, Martin, Moineau, Srin, Capucin. Ben, in ti koukou, ben, déza, bonjour, bonsoir à tout le monde, à tous les auditeurs de Kanal Austral. Et bonsoir à Jean-Claude. É ti koukou a Coco dèrièr. Dakor. É ben, lé kontan d'èt la se soir é avèk ou, kom d'abitid, hein, ben, lé gars, nou sa pas in ti moman ansanm, nou sa pas in ti moman isi mèm, Bassin Labou, la, dan sèt émisyon ki apèl Koz pou nou. Sa koz in ti pé, pa de si moin, hein. Pa de si moin, hein, mé pa de si bann la osi a koté, parske mèm si bann la i èm koz si ou la, hein, Toto i èm koz si ou la, hein. Ah, Toto, Toto. Koz pa si li osi se soir. Se soir, nou sa koz si ou. Lé bon ? Nou sa koz si ou, nou sa koz de out mizik, nou sa koz de sak ou yèm, de in afèr ke lé gravé dan out ADN dopi pa mal de tan de sela, la mizik. Hein, la mizik la pran aou dopi pti oubien in kou d'kongn ou la gagné épi apré la arivé in pé pli tar ? Ah non, dopi pti, ben sa, ou lé dedan dopi pti, hein, mé bon, ou té zoué pa zinstriman, mé ou suiv kan mèm lé shantèr, ou suiv, ou ékout la mizik, ou shant, ou vèy kabri, ou vèy kabri, ouais, ouais, ou vèy kabri, ou asi dan zèrb, ou si pié tamarin, ou shant. Atansion, volèr, nou va voir sa talèr a la fin de lémisyon, hein, volèr kabri. Hein, ouais, ouais. Ou té élèv kabri osi, alor ? Ben oui, laba, kaz lavé tout zanimo, tout, ouais, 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 hein, Saint-Leu, laba ? Ouais, ma pa tronpé, koman i di, Saint-Leu. Non, sé bien Saint-Leu, ouais. Au bord de la mer aussi. Voilà. Hein, quartier Trois Lettres. Quartier Trois Lettres, ou nana Zatanta, ouais. Hein, oui, voilà, voilà, voilà. Ouais. Hein, é ou la komansé fransman a èt dan la mizik, é donk a komansé vréman a ékrir out bann morso, a komansé a anrozistré out bann morso. Dopi konbien de tan de sela ? Ben, i doi fèr 8 an, la, hein. 8 an déza. Le promié morso, sé an, ouais, an 2012. 2012, lekèl, le promié morso ? Ben, Miram. Miram, Miram, hein. Donk, avèk in ti introdiksion talèr la, koman i di konmsa, ben la, Miram, Miram, mé sé vréman sèt shanson ke la fé konèt aou konmsa. Ouais, ouais, bon, oui, oui. Partou, tout demoun, kan i voi amoin dan shomin, kan i voi amoin konm Miram. É lé parti de koi, sèt shanson, la, koman la komansé sa ? Kisa la ékri ? Aou mèm ? Ben, moin mèm, aou mèm, hein. Mé ou té pa tro marin pésèr, ou, Miram, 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 dan le klip, nou voi aou antrin ramé, machin, sété koi, la ? Figir aou ke moin, mi sava pa ditou an mèr. Sa pa ditou an mèr. Non. É ou pran in morso Miram. Donk, sé pa Miram le bato, donk sé in ot ramaz, alor. Voilà. Ramaz. Mi koné pa sa. Mé si kèlkin i ékout bien, i konpran tout suit listoir, koi. Listoir, hein. Oui. Donk, ou galèr, koi. Voilà. Hein, voilà, hein, la, na kèlkin laba, i apèl Princess Groove, la di amoin konmsa, ant, talèr, hein, yèr, ba la, la di amoin konmsa, ant la ram, la galèr, hein, épi lé zaviron. A in moman doné, ou koné pi, hein. Ouais, oui. Mi galèr, mi ram, mé i di zamé sa, mi zaviron. Non. Alor, koman la ariv aou se morso, alor, il y a quelques années de ça ? 12 ans de cela, ou di amoin ? 8 ans de cela, pardon. Ouais, 8 ans, 8 ans. Ouais, ben, c'est du vécu é lé vni konmsa, épi bon, la mizik, bon, mi ékri, mi fé la mizik épi ékri an mèm tan, é bon, mi di aou, koman èspliké, c'est du vécu. C'est du vécu. Parske avan, ou té pa mizisien, ou lé devni mizisien apré, hein, puiske ou lé pianis, hein, ou zoué du synthé, konmsa, ou di sa, hein, synthé, ou voilà. Klavié, klavié. Hein, mé ou zoué in ti pé de gitar osi, oubien ke klavié ? Non, ke klavié. Ke klavié, ke klavié. Koman la ariv aou apré ? Sété in nésésité an dizan konmsa, ou la asé kont si lézot, vo mié konmsa ou aprann zoué in synthé, in klavié, épi apré konmsa ou gingn ékout bann morso. Sé in pé sa, sé in pé sa. Moin la zoué synthé o dépar. É apré, bon, konm dan dé ti group, ben, a in moman doné, té mank in zouèr klavié, ben, té fé, ma komans fé, épi lé parti konmsa. É té pli fasil pou ou d'ékrir bann morso kan ou zoué in instriman. Ah oui. Hein, ah oui, beaucoup plus facile, oui. Ouais, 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 ouais. Fé tout lé truk moin mèm, hein. 2012, sété dan sèt périod-la, puiske si mi fé 2020 moins 8, ouais, le kalkil lé fasil, 2012. Apré, ou la kontinié ankor konmsa, parske la pa réisi rienk avèk se morso-la, nou na d'ot morso ankor, hein, mé in instan, nou va revenir sur se morso-la, puiske nou va fé se morso-la an live, nou dé tout de suite, hein. Mé mi vé fé in ti pé sak i apèl la genèse de Martin, voilà, in ti pé le trajé dopi 2012. Avan, mi kont pa tro, parske avan, ou té shant in ti pé konmsa, mé san pour otan avoir fé in morso anrozistré, le promié morso anrozistré an 2012, é apré 2012, la u kèl morso ankor ? Ben, la u Saint-Leu. Saint-Leu. Saint-Leu ke tout demoun i koné osi. Oui, oui. É apré, bon, Volèr Kabri, bin, sé in ot morso ke, bin, ke demoun i aprési. Voilà, hein. É pi in dèrnié morso la, ke le klip lé sorti néna 15 zour ou 3 semèn de sela. Voilà. É sa, sé in bann dèrnié morso, sa, hein. Sé Sèm Lamour. Sèm Lamour. Ke nou va voir talèr a la fin de lémision, le klip la. Mé avan, la, tout de suit, la, konmsa, la, piske nou na Richard laba dèrièr, a la réji, nou préparé. François lé dèrièr lé kaméra, hein. Li règ mèm tout son kaméra pandan ke nou lé la, hein. Koné François koman i lé, hein. Mèm kan nou lé la, li lé touzour antrin de réglé, minisié, hein, François, hein. Nou va arèt in ti kou la é nou va alé fé se morso Miram la, hein. Ouais. É lé an kèl not sa ? An do minèr. An do minèr. Ouais. Voilà, an do minèr. Ma pran ma gitar, hein, é pi apré nou fé se morso é nou rovien apré. Lé bon ? Hein, lé parti. Mon kèr lé konm in bato, la pou dériv an plin mèr. Mé dopi ke moin la vi aou, mi konpran pi amoin ditou. Pourtan moin lé déza pri, mé moin la pèr d'èt anglouti. Oui, moin lé konm in toutou, mamzèl ou la rann amoin fou. Ou lé konm in ti sirèn, ou la paraliz tout mon sistèm. Partou, mèm si la mèr, mé moin mi rèv pou fé out bonèr. Oh, Miram, Miram, pou moin rant dan por, kouran lé tro for, li vé ral amoin dan por. Mi èm navigé, la mèr lé azité. Mon kèr lé ankré, mé li pran rod pou shaviré. Ouais, Miram, Miram, pou moin rant dan por, kouran lé tro for, li vé ral amoin dan por. Mi èm navigé, la mèr lé azité. Mon kèr lé ankré, mé li pran rod pou shaviré. Mi èspèr kèk lo tan ma gingn suiv lo mouvman. Ouais, ma vèy kan nora lo van, pou gingn donn amoin lélan. Mé atansion pou lakostaz, moin la fine pèr lamaraz. Mé i fo pa ke mi oubli, pou moin gingn évit la rouli. Aou mèm mon bousol, ou mètra pa moin dan la kol. Pou ke nou dé ou abor, i gingn ariv ziska bon por. Oh, Miram, Miram, pou moin rant dan por, kouran lé tro for, li vé ral amoin dan por. Mi èm navigé, la mèr lé azité. Mon kèr lé ankré, mé li pran rod pou shaviré. Ouais, Miram, Miram, pou moin rant dan por, kouran lé tro for, li vé ral amoin dan por. Mi èm navigé, la mèr lé azité. Mon kèr lé ankré, mé li pran rod pou shaviré. Ouais, Miram, Miram, pou moin rant dan por, kouran lé tro for, li vé ral amoin dan por. Mi èm navigé, la mèr lé azité. Mon kèr lé ankré, mé li pran rod pou shaviré. Ouais, Miram, Miram, pou moin rant dan por, kouran lé tro for, li vé ral amoin dan por. Mi èm navigé, la mèr lé azité. Mon kèr lé ankré, mé li pran rod pou shaviré. Ouais, Miram, Miram. Ében, nou rovoila isi mèm, Bassin Labou, toujour avèk Martin, in, Martin avèk mon morso Miram Miram, in, morso ki la fé konèt aou laba. Toujour in adèp de Saint-Leu, parske, biensir, se morso-la lé inspiré de Saint-Leu, puiske dan le klip, i voi Saint-Leu. Ansuit, ou na in ot morso ke la fiy i apèl Saint-Leu osi. Oué. Na rienk Volèr Kabri, lé pa tro, tro Saint-Leu. La, sé, mé listoir lé pasé sur Saint-Leu. Listoir lé pasé osi konmsa. Ousa ou sa tir tout sé inspirasion-la ? Kisa i fé ? Parske out bann morso lé plis ou moin in ti pé komik, komik ou non ? Bin oui, na de limour. In ? Épi na tanzantan dé trik vré osi ki... Oué, oué. Le dernié morso ke nou va voir talèr, sa, glis, sé glis in pé dé ti mo dedan pou la moral osi défoi. É mi vé dir, oh, bon, sé plito, apré, bon, plito imoristik. Oué, oué, oué. Mi èm bien, mi èm bien, mé apré, i mélanz osi, in. Mélanz in ti pé osi. Oué, i mélanz in ti pé osi, in. Oué, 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 oué. É an parlan d'instriman, talèr, nou la di ke ou lé klavié osi, ou zoué in ti pé de tout, in, ou zoué du reggae, ou zoué du séga, biensir, du slow, du zouk, tout, tout, tout sa ou zoué. Bin, mi fé in pé, oué, mi éséy. Mi éséy. Parske ou la zoué in ti pé dan lé zorkès osi, donk sé pou sa ke... Oué, bin, dan, non, pa dan diskotèk, mé dan dé ti group, oui, dan lé zorkès, dan lé zorkès, anfin, shantèr ou mizisien dan in orkès, non ? Dan dé ti group, la, dan dé ti group konmsa. Oué, in, oué, konmsa. Mé mi pran pa moin pou in mizisien, in. Ah, sé, oh non. Non, ditou. Mi dépann, mi fé, mé mi vé dir, plis shantèr ke mizisien. Oué, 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 oué. Bin, nou va rès la-dsi, nou va rès sur le fé ke ou lé shantèr, in, ke ou lé shantèr, in. É nou la di talèr ke ou ékri bann morso, mèm i ariv aou de tanzantan d'intèrprété in ti pé morso lézot, in. Oué, oui. Morso bann kamarad aou, parske ou na in pakèt kamarad laba Saint-Leu, in, nou profit fé azot in ti koukou, in, mé pa solman zot bann morso, mé osi d'ot morso konmsa. Oui, bin, sé sir, sé sir, oui. Èske i ariv aou, morso, défoi, i shanj in pé, i shanj in pé. I ariv aou de tanzantan d'intèrprété in ti pé dé shanson ? Ah oui, kan moin mi antrèn, bin, mi pran mon klavié le soir, oui, oui. É morso an déor ? In ? Morso an déor osi ? Morso koi ? Morso an déor. Ah, morso an déor. Morso lot de la, morso fransèz. Shanson fransèz, ou pétèt antiyèz, ou pétèt, in ti pé osi. I ariv osi. Dan la shanson fransèz, na dé shanson k'ou èm bien konmsa osi. Ah, bin, na in shantèr ke mi èm, sa, mi vé dir, ou koné déza, si ou voi le non. Bin, Cabrel. Ah, Francis Cabrel, Francis Cabrel. Ah, mé non, mé sa, sé in shantèr ke, bah, malgré tout lé albom, mé ke mi koné in pé lé shanson, koi. Ou la shant in bon ti pé Cabrel osi. Ah oui, mi shant ziska mintnan. Ziska mintnan. Ah oui. Lékèl morso de Cabrel k'ou èm bien shanté konmsa ? Bin, tout, bin, ah, on revient à moi comme ça, La Petite Marie, Petite Marie, apré, néna bonpé, tout lé shanson de Cabrel. Bonpé d'artis la aprann a shanté, i komans a shanté sur lé morso de Francis Cabrel osi. Ah oui. Cabrel, lé shantèr ke mi té aprésié vréman, Cabrel é ou Bob Marley. Bob Marley. Ah oui. Ou lé in pé reggae osi ? Ah oui, mi èm bien, mi èm bien. Ah ouais, ouais. Sé pou sa mi sa plis vèr le seggae. Mi èm bien le seggae osi, parske moin la vi ke bann morso, sé pa forséman ke du séga, mé sé osi in janr de séga mélanzé avèk du reggae, in, du seggae. Voilà. Konmsa, sé sa, in. Voilà, voilà. Nou va revenir la avèk tout de suit in morso ke la bien marshé, mé vréman, mi diré ke Miram Miram, sé in morso ke la fonksioné, mé osi Volèr Kabri, sé ankor in morso la bien fé konèt aou, sa la fé ke Martin i égzis dan la shanson, non ? Ouais. Volèr Kabri. In ? La sorti kan sa, Volèr Kabri la ? Bin, lé sorti vèr 2016. 2016. Oui, 2015, 2016, mi koné pi tro la dat, in. Ouais, na 4 an de sela, a pé pré. Parske moin, antretan, moin néna kan mèm sink albom dopi 2012, in. Sink albom ? Ah oui, la parti. Eh bin, di don, in. Ou la fé sa konm ti pin dan four, in, konmsa, banna i di sa, ti pin dan four. Ah oui. Inn apré lot. La fé suiv, bin. Ouais, ouais, ouais. Mé nou la retenu dé gran non dan la shanson konmsa, dé gran morso konmsa, avèk Miram. Épi Volèr Kabri, par égzanp, parske sé dé morso sur lékèl nou na dé klip. Ouais. Parske ou la poin klip sur tout lé morso, in. Voilà, voilà, sé morso, tout lé zot morso lé osi bon, mé la, bon, sa sé dé morso ke la vréman marké parske nou la fé lé klip é lé jan la dékouvèr, koi. Ouais, alor, Volèr Kabri, par le biais de Kanal Austral. Bin, voilà, voilà. É nou la mèm fé in dot klip. Ouais. Lékèl sa, in ? Sous l'escalier. Sous l'escalier. Ouais, oui, oui. Na dé zané de sela, sa, non, konbien de tan sa, omoin ? Mi pans ke na omoin 6 an, sa, omoin 6 an, omoin 6 an, sa, oui. In dé klip ke nou la fé pou ou, à Saint-André, laba, in, dan in mézon amoin, an plis. Oui, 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 oui. Voilà, voilà. Voilà. É nou revien avèk se morso Volèr Kabri la. In, sé koi ? Sé in istoir véki oubien sinon sé in pur fiksion, sa ? Sé in istoir zistoir véki é... Banna la vréman vol out kabri ? Ah oui. É la fé in méshoui avèk ? Oubien sa, sé, non, sé in ti aranzman pou la fé konmsa. Mé apré, ou mèt dé ti aranzman, ou fé dé ti aranzman avèk, mé... La vol out kabri, mé ou la pa di kosa la fé avèk. Ah non, sa, mi koné pa, la posh, la tèt sou pié koko, sa, mi koné pa, bien inportan in pé, ouais. Ah, dakor. La po sou pié koko. Eh ben, dayèr, Géronimo ka fine boir. Ah la la. Kan la vol out kabri la, ou té vréman an kolèr é sé pou sa ke ou la désid d'ékrir se morso-la, konmsa ? Non, ben, dopi le tan, té ankor marmay, mé dopi le tan, mi vé dir, oh, sa i rès la, tu vois, kan ou ékri in shanson, sé dé trik ki lès pasé, ki revien konmsa. Voilà. Voilà. Amoin, la plipar di tan, sé sa, hein. Hein, ouais, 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 hein. É ou ki la véki dan in park kabri, ou la di amoin talèr o débi de lémision, ke la parti rod la pay pou out kabri, la soi out kabri, hein, ou té donn bibron kan kabri té pti, hein. É dan le morso, kan i komans, la, ou di ou la soi out kabri, ou té donn ali zèrb, ou té, koman ou di amoin sa, ou ? Té donn sa rienk zèrb, ouais, pou avoir de la bone shèr. Pou avoir de la bone shèr, voilà, voilà. É moun i koné, kan i manz in kabri, la manz zèrb, kan in kabri i donn ali bon, i voi le gou lé diféran. Voilà, donn rabato. Zèrb, sé zèrb. Hein, fé pa la pub pou rabato, hein, mé ant in kabri i donn la pay é i donn in kabri i manz rabato. Ah, mé le gou lé diféran, tout le moun i koné. É ou la donn la pay out kabri, é banna la vol out kabri. Ouais. Mé bon, hein, lès azot. Pa grav. Lès azot, sé pa grav. Hein, moin, mi arpran mon gitar, hein, épi nou va alé shant sa pou zot. Ah, mé non, pa de problèm. Voilà. É sa, ti vé rekonèt azot dedan, la, hein. Voilà. Zot la ka rogard Kanal Austral é zot va rekonèt azot dedan. Zot va konèt, zot la vol kabri matin. Voilà, voilà. Bon, Richard lé dakor, lé pré. Alé, parti, alor. Alé. Moin la ashté sa té ankor pti, pou moin alé fé grosi. Sa té fini bien zoli. Mi di aou sa té in vré ras péi. Moin la ashté sa té ankor pti, pou moin alé fé grosi. Sa té fini bien zoli. Mi di aou sa té in vré ras péi. Té la vol mon kabri, até mèm mon ti salopri. Té la amenn la kaz tonbi, ti graté ki, té la fé in mishoui. O té la vol mon kabri, até mèm mon ti salopri. Té la amenn la kaz tonbi, ti graté ki, té la fé in mishoui. Moin té i donn sa rienk zèrb pou avoir de la bone shèr. Mé kom in bon zélevèr, moin lété loin pans o volèr. Moin té i donn sa rienk zèrb pou avoir de la bone shèr. Mé kom in bon zélevèr, moin lété loin pans o volèr. Té la vol mon kabri, até mèm mon ti salopri. Té la amenn la kaz tonbi, ti graté ki, té la fé in mishoui. Moin té la vol mon kabri, até mèm mon ti salopri. Té la amenn la kaz tonbi, ti graté ki, té la fé in mishoui. Li di ma fé plézir Albert, sa sé mon dernié pti frèr. Pou le zour son lanivèrsèr, moin va prépar lo bon zafèr. Mi di ma fé plézir Albert, sa sé mon dernié pti frèr. Pou le zour son lanivèrsèr, moin va prépar lo bon zafèr. Té la vol mon kabri, Bann ti salopri. Te la amenn la kaz tonbi, ti graté ki te la fé in mishoui. Ou te la vol mon kabri. Até mèm mon ti salopri. Te la amenn la kaz tonbi, ti graté ki te la fé in mishoui. Ti koné se Géronimo, li koz kan la fini bèz pèkto. La di amoin, rogard dosou pié koko. Laba mèm bann la lantèr la po. Ti koné se Géronimo, li koz kan la fini bèz pèkto. La di amoin, rogard dosou pié koko. Laba mèm bann la lantèr la po. Te la vol mon kabri. Até mèm mon ti salopri. Te la amenn la kaz tonbi, ti graté ki te la fé in mishoui. Ou te la vol mon kabri. Até mèm mon ti salopri. Te la amenn la kaz tonbi, ti graté ki te la fé in mishoui. Et on est encore là, Martin, avec ce morceau Voleur Kabri, là. Morceau un peu cocasse, bon, hein, ouais, un peu humoristique, comme on dit, hein. Voilà, voilà. Voilà, hein. Et puis après, ou la kontinié un petit peu comme ça, et ou la kontinié avec un petit peu plus un morceau sentimental, ça, ce morceau que nou la vu il y a quelque temps de cela, là. Sèm lamour ? Oui, Sèm lamour, la. Pa tro santimantal, non. Pa santimantal, pa lamour dedan. Non ? Voilà. Non, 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 mé lamour, mé... Parske sé, à mon avis, dans tous les morceaux. Non, sé lamour, sé pa lamour ant in om é in fanm, sé lamour ke... Lamour an zénéral. Lamour an zénéral, koi. Voilà, lamour an zénéral. Ant lé zan, ant zot, é bin, si nou ékout bien le morso, nou konpran, koi. Oui, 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 mé ke sa i ariv aou pou ariv in ti pé konmsa, la, parske... Bin, parske, bin, ou voi bien dan le monn nou viv mintnan, koman i lé, ousa i, koman i sava, hein. Ouais, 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 ouais. É bon, in ti pé èt in ti pé pli solidèr, sèr in ti pé plis lé koud, lé zan, avoir in ti pé plis d'antant, partaz in ti pé myé. Mi trouv ke, an se moman, nou pran pa la bone rout, koi. Kan ou lé shantèr, kan ou lé artis konmsa, la, i fo vréman èt a lékout dé zot. Bin oui. In ti pé. Ah oui. Hein ? Ah oui. Pou pouvoir sort in ti pé de tout sak banna i di, pou pouvoir ékrir ansuit. Ou voi, ou lir, ou rogard laktialité, ou voi in ti pé, ou voi, sak i pas an se moman, partou, a droit, a gosh, ou antann, ou voi, hein, é bon, ou pé pa rès, koman dir, asé insansib a sa, hein. Ouais, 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 hein. En tout cas, le clip était bien fait, parce que c'est un clip qui était tourné par LMPX. LMPX, voilà, un super clip avec une belle luminosité à l'intérieur. Donc, c'est pour ça qu'il était, il y a quelques semaines de cela, en coup de cœur de la semaine, je crois, hein, ou en clip de la semaine, je me rappelle plus, hein, chez nous. Et donc, nou fé in ti koukou au réalisateur LMP. LMPX. LMPX. Voilà, hein. Nou ékout se clip-la tout de suite, nou rogard se clip-la tout de suite. Lé bon ? Ouais. Ah, pa de sousi. Lé parti alor. Alé. Esplik amoin, mé dan kèl monn nou lé antrin viv zordi ? Néna bonpé, olié konstrui, i pas lo tan pou détrui. La oublié ke si la tèr nou lé sèlman de pasaz. Tro de koméraz, la pora la nou an plin nofraz. Esplik amoin, mé dan kèl monn nou nou la antrinn viv zordi. Néna bonpé, olié d'konstrui, i pas lo tan pou détrui. La oublié ke si la tèr nou lé sèlman de pasaz. Tro d'koméraz la pou ral anou an plin nofraz. Néna sak i vé mark listoir, i batay ke pou lo pouvoir. Na dot i pans k'a zot fortune, pou èt touzour a la une. Sélèb, rish, pov, nora lo mèm fin. Sèm lamour, sèm lamour, mon frèr. Sèm lamour èk la pé tout otour d'toi, mon ami. Sèm lamour, sèm lamour, sèm lamour èk la pé, ta rékolt lé frui. Sèm lamour, sèm lamour, mon frèr. Sèm lamour èk la pé tout otour d'toi, mon ami. Sèm lamour, sèm lamour, sèm lamour èk la pé, ta rékolt lé frui. In bonpé dan dékalaz, la oubli sé koi lo partaz. Zot i parl de solidarité, mé tous pa zot lavantaz. I kré dé lien d'amitié, souvan dan zot lintéré. Ki lé nout valèr, lo rèspé, nout sans de limanité. In bonpé dan dékalaz, la oubli sé koi lo partaz. Zot i parl de solidarité, mé tous pa zot lavantaz. I kré dé lien d'amitié, souvan dan zot lintéré. Ki lé nout valèr, lo rèspé, nout sans de limanité. Néna sak i vé mark listoir, i batay ke pou lo pouvoir. Na dot i pans k'a zot fortune, pou èt touzour a la une. Sélèb, rish, pov, nora lo mèm fin. Sèm lamour, sèm lamour, mon frèr. Sèm lamour èk la pé tout otour d'toi, mon ami. Sèm lamour, sèm lamour, sèm lamour èk la pé, ta rékolt lé frui. Sèm lamour, sèm lamour, mon frèr. Sèm lamour èk la pé tout otour d'toi, mon ami. Sèm lamour, sèm lamour, sèm lamour èk la pé, ta rékolt lé frui. Sèm, sèm, sèm lamour. Sèm, sèm, sèm lamour, lamour. Sèm, sèm, sèm lamour. Sèm, sèm, sèm lamour, lamour. Sèm lamour, sèm lamour, mon frèr. Sèm lamour èk la pé tout otour d'toi, mon ami. Sèm lamour, sèm lamour, sèm lamour èk la pé pou in monn méyèr. Ében, Martin, nou rovoila apré se klip-la, la, in. Nou té dan lémisyon Koz pou nou, la koz in ti pé zordi, in. Mé néna pa mal de pèrsone se soir osi, lé la, é se soir, ou rès avèk nou, parske se soir, ou fé la kuizine osi avèk nou osi, Bassin Labou, in. La kuizine, sé in afèr ke ou yèm, sa ? Ah oui, mé mi yèm bien fé la kuizine, in, oui. Bien fé la kuizine. Sé koi lo pla, ou pla préféré, ou pla ke ou yèm bien ? Plito, mi parl pou lézot. Ah. Kom mi fé, lé zan i aprési, sé plito zanbrokal. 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 Zanbrokal, avèk bann ti poiron, lé trouv Sin-Leu laba. Voilà, avèk zantak. Zantak. Sa, néna, sa, sé in produi ki néna bonpé a Sin-Leu, sa, in. Ah oui. Ouais, ouais, ouais. Ou la pankor fé in morso si zanbrokal. Ah ben, zoué, fodré mi fé. Zoué, fodré ou fé. Sé pou zanbrokal. An tou ka, ou néna pa mal de projé konmsa, in. Oui. É ou la fine, di amoin, ou fine fé konbien d'album ? Sink. Sink album. Ouais. Sétadir ke prèsk a la limit, ou la sort in album tou lé zan. Voilà. Ah ouais. É ou néna dot projé konmsa de sort ankor dot album ? Ben oui, ben, la, mi atak lo promié morso, mi la fé in klip dési, é donk, ben, mi kontinié. Le morso ke nou vien d'ékouté la, le klip ke nou vien d'ékouté la, sa va èt l'un des morceaux, des premiers morceaux sur le prochain album. Voilà. Le sizièm album. Voilà. Ouais, in. Dakor, alor. An tou ka, lézot morso lé prèsk ékri, la. Oui, ben, lé la, é tanzantan, kan Linspirasion i ariv, bin, défoi i pé arivé ke na dot morso i vien, mé sinon, lé morso lé la, lé ékri, in. Pirman séga, pirman séga, lalbom. Séga, oui, séga. É mi koné pa osi, défoi, bon, kom, défoi, néna dot ritm, mi mèt in ti pé dedan, mé dési lalbom, néna, in, défoi, in ti pé de reggae osi, pétèt, par égzanp, non ? Reggae. Poukoi pa ? Oui, mé reggae, mé a mon stil amoin, in. A out stil aou. Ah oui, sé reggae. Bin, néna dési lalbom, in. Mé sé a mon stil. Dakor, alor. Bin, nou va kit la, mé avan ke nou kit, nou néna in ti sirpriz pou ou, sétadir ke nou néna kèlkin laba, in, Princess Grove, in, ki va vni avèk sa gitar, fé in ti morso de reggae, la, isi, rienk pou plézir, konmsa, in, é nou fini la dsi, dakor ? Oui. Kosa ou di ? In, bin, moin, mi èm Bob Marley, donk la, moin, konmsa, li èmré bien fé plézir aou é shant in ti morso de Bob Marley pou ou, pou fini lémision, konmsa, dakor ? Na poin de problèm. Nou fini konmsa, épi apré, nou artrouv in proshèn foi, alor. Oui, mé kan mèm, mi voudré fé in ti koukou kan mèm a tout mé kolèg Saint-Leu. Oui. Toujour la méri de Saint-Leu. Voilà. Ah ouais. Parske zot i rogard souvan, tout i rogard Kanal Austral é zot i parl amoin souvan, é ke mi oubli azot. Donk, zordi, mi profit lokazion pou dir tout le monn, fé tout le monn in ti koukou a Saint-Leu, mèm lé zéli, in, parske na toujour tandans a dir ke mi oubli, mi oubli, mé mintnan, mi pans azot. Fo zamé oublié lé zéli. Mi pans azot, in, ke Saint-Leu, di azot ke Saint-Leu lé toujour la, é lé la, lé la pou Saint-Leu, in. Dakor, alor. É ke sa, le kartié, sa. Voilà, nou sé, sa nou yèm, sa nou lé la. Nou viv ladan, nou lé la, nou yèm sa. Dakor, alor. OK, Martin. Mèrsi bokou, alor. Bin, mèrsi a Kanal Austral. Mèrsi ankor Jean-Claude. É kontinié konmsa pou lé zartis. Lé bon. Mèrsi bokou. Bin, mèrsi, mèrsi ankor. Lé bon. Bin, nou fini la dsi, pi néna Princess Grove ki vien rozoinn aou la tout de suit avèk in morso. É nou, nou artrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de Koz pou nou, toujour sur Kanal Austral. Emancipate yourself from mental slavery. None but ourselves can free our mind. I don't fear for atomic energy. None of them can stop over time. How long shall they kill our prophets while we stand aside and look? Some say it's just a part of it. We've got to fulfill the book. Won't you help to sing redemption song? 'Cause all I ever had, redemption song. Emancipate yourself from mental slavery. None but ourselves can free our mind. I don't fear for atomic energy. None of them can stop over time. How long shall they kill our prophets while we stand aside and look? Some say it's just a part of it. We've got to fulfill the book. Won't you help to sing? Merci à toi. Merci, merci à toi aussi.